I was thinking that one plate पे I think होगा one plate पे का खरीदा दो Tony Khana. Jail to jail no. Jail standard do asu khameleng ya. Dia baru 35 months. Jangan kui tu ni mana. Apalagi belagan tek kemang kang. Enggak sah nang saya depan je recently
sini bokong teinai rok coba khlainai sini o sarjong borok agreement khlaimaninle nangabuna mane chare chaja khana chaja gya bkharok boba hainini nangabrok ang manjak ang paper nugjak ang siu agreement ang mani haipon abno tia mungse comment khaglak jabu kamni hingba tam agreement khaikya ta upnang siak Aro nono khobo nini nono khori khob jak agreement jago angau bosia kia mano initial ano sahorjak is process soli tong ene satta kesa je tabok nono bel di mane sab suba khanono ani nok di borok piani well wishes rok ani be belaken thang pelai sok laika en abune be belaken hambayang tai asal bisini yagulo tini nang along ni nono nongkhor ka ba karikha ngai tabu nang nongkhor mani yagulo nini wansuk tamo tamo thinango nang tam khlanya ro wansuk ka abro kisas kui kok tha sara thang ga tingi si yogo puja segang nok di borok be malai grana lang decision na nai nang desa pun decision na hatu anono sanai ngai mane obahai thongrung bodolok bai ba politics rok bai kereng nang samung tangna rok de wansuk dofaniซึ่ง phajima politics phano no khai tongu pia bu huijai politics khayo tabu openly politics khain da khayabo nok ni borok be malai mani ya golo nang decision na nai ngai te oba kino paithak message nang lokorno tam rina musung ang agi bo sau jung thanchanga nang nai thanchano kare ang kha khleute dofani chin dofani te mungsa lam kare satta kesa paithago je tabok je choba o je tiprasa ba dofan ba samung khai tongnai ba yakti se phainai borong thanle nini tam message tongnai paitha puja sang borok be malai grana tam nin mang tau fun sia ko busuk joroti tamo agreement to apni sekarang mungsang message bori gala ang sabo sagla sikam borok bai mala gana malai grana ngai tini oro nono lamsona phaini rok no borok nole tamok kha kaham ba tongthom ya phano musung ni nang kui ko khan thang ge honestly ang le mulang ge sai thang si hoisi enang belai begen hambe kaitor no hambe bebak no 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 ano as hambe omsik jora no phaingo phaimana tulang emotional begen emotional jak sang tini borok ase haksal ni phaijak bongni sinimung ba bongni thikana rok ba hai sungkangke borok sung udaipurni sung borkathalni sung ompini haimang sin chai tongbayo borok ase kha tongthogo tini nang malani phaijak ga olo korongni bagai nang tamo boba hai hamjak mung nin thani mo tongnai naidi kubi ko khan thangwang mo thawo ang thangmani ya golowo kubui bain ang samung tangkha even though ang ketharleng malia kai jo tumana mo jora review kan ke ang kubui baite kethar begang samung khayani musumu hate dofani bagai monang continue khayani musumu kiaba system nang change khlainai sat nono bo alongo sobai amake hui tonja kha ablang bosia ang je sunani musung hai je taba sarkar no bodo toni khano tapse jar phon nang seme ang sia bodo to bo along ne okhor ka ma hina ini ang si abo to along ya along hai jo jengjo sia ni ko abo to kaisa kun kaisa jaga hui toni khana bang sia bodo to ngai tini ke bo along ni bising te release khlai kya quite abo jengjo siu quite subject ni asuk no hambai black thank you